Ali todo. Buenas dias gayot. Namanda ka natong ko si Aragula pati peskaw. Ya prikitaan ay unal peskaw. Ese tarakito 2 bilog o regular size lang ese. Ya kumpra kita natin 1 kilo siya sila. Mas kabar prepara kita gulay. Mentra tayo espera kita kung peskaw. So gisa na kita kung ese o. Nagisa kita ko gulay. Ang usa kita ko na sa cabbage lang pati carrot. Ang gisa-gisa lang kita ko na teot. Kabar. Saburya kita katapa lang kita ko na para emblanja po ko. Kawartalya si Ele o. Na uminta ko na el bean sprout para kompleto. Ese bean sprout mga 2 minuto lang si Ele para crunchy yung poko. Naamo ese na rato lang at se kusido ese kusido el gulay na el pescao kusido tamen no prito ese na pwede kita con este tesa na gracias a mirada gracias.